Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tau ntev ntev lawm tsis tau mus saib tus ntxhais npaub lawm na, es hnub no yuav sawv kev rov qab mus saib tus ntxhais npaub seb ho zoo li cas lawm os. Tus ntxhais npaub ces twb tawm hoo maum los lawm, tau ib nyuag ntu no tsis tau mus saib lawm, kuv coj peb mus saib ua ke yom, seb nws ho zoo li cas, seb noj puas tau mov lauj, seb nws mom neb nam li cas rau li cas lawm. Kuv coj peb mus saib ua ke os, es nej nrog kuv mus ua ke na. Peb tuaj ces peb tsis tau noj su ces peb los noj su na. Noj su tso tsam ib pliag ces peb mus txog ces yuav tham pem ntev tej ces peb ho tshaib plab thiab. Ces peb thiaj li los noj su ntawm no. Noj su tag peb mam li mus. Mus ces ntshe yuav tsaus ntuj ces mam li tau rov qab los. Tus no yog npaub tus nus thiab tus nyab nkawd na. Ob niag los yeej txhawj xeeb kawg nkaus li thiab ces hnub no peb thiaj li rov qab tuaj mus saib npaub nkawd. Tam sim no ces npaub thiab npaub tus tub nkawd nyob rau tom kwv tij lawv tsev lawm. Ntawm peb mus rau tod los kuj nyuag qhov ho deb thiab thiaj li noj su tas mam li pais saib na. Caij tsheb pab mas yus luag txog ib xuab moos thiab. Txog ntawm Mees Phias lawm na, lub zos no ces yog lub nroog Mees Phias thaum ub os. Thaum ub ces ntawm no yog lub nroog kiag na, tab sis mas tam sim no ces lawv muab pauv los mus rau tom Nab Pus lawm. Lub npe mas tseem nyob ntawm no tab sis mas lub nroog ces nyob rau tom Nab Pus lawm. Tam sim no ces lawv twb coj tus ntxhais coj los nyob rau hauv nroog Mees Phias hauv no lawm. Tuaj txog na, tuaj txog rau ntawm tus ntxhais lawm. Peb yuav mus saib tus ntxhais, coj peb sawv daws mus saib ua ke na. Tus ntxhais nyob hauv lub tsev no. Tus ntxhais uas kuv ib txwm tso rau peb saib, nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ua kwv ua tij nej pab pab nyiaj los peb kho peb tus ntxhais ces peb tus ntxhais twb zoo lawm ntau lawm. Lub caj pas uas muab hlais ces qhov no na, muab rau peb saib ua ke os. Yuag yuag, noj tsis tau mov ces yuag yuag, tshuav pob txha xwb os. Tab sis mas kuj yog muaj txoj hmoo es ho tseem ciaj sia nrog peb nyob, twb hais tau lus me ntsis lawm thiab, kuj sawv tau mus kev me ntsis lawm thiab no, zoo siab kawg nkaus li. Es ho los nrog cov kwv tij nyob rau tom Mees Phias tom no lawm ces, peb tuaj ntev ntev no ces yog ntawm peb lub zos rau tom no ces kuj yog ib nyuag qho ho deb thiab. Tuaj yuav luag muaj ib xuab moos kev thiab peb thiaj li mam tuaj txog ces thiaj li kam ntev ntev tas no. Koj tus tub ua twg lawm? Tub ua hauj lwm tod los? Hais puas tau lus me ntsis li? Tau me ntsis lus los? Tsis tau hais lus nrov li yom? Kav liam txhob hais lus. Tam sim no ne puas tseem mob mob hauv tuaj? Tseem mob thiab los? Lawv puas tau pub koj noj khoom tej li os? Noj tsis tau ntau los? Hais lus ces zoo li nej hnov no xwb na, hais yau yau li no twb tsis hnov, hais lus ntxhi xwb. Koj sawv puas tau mus hoob nab tej li thiab os? Mus tau kawg los? Yuag yuag, tab sis sawv tau lawm, sawv tau li no lawm os. Los qaub ncaug tas li li no li. Thaij rau peb cov kwv tij txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze nyob qhov twg los xij peem, thaij rau nej sawv daws tau saib na, hais tias tus ntxhais no ntxim hlub kawg nkaus li. Peb los peb nyob ib qho hauv deb thiab ces peb kuj tsis tuaj saib cuag tau txhua lub sij hawm li thiab. Qhov nyuaj ces yeej yog tam sim no ces tso rau cov ua kwv ua tij saib xyuas xwb, mas twb yog lawv siv zog pab kawg nkaus thiab. Tus ntxhais no thiaj tseem tshuav muaj txoj sia nyob thiab na. Nyob zoo, ua nej sawv daws tsaug kawg, cov niam hlob txiv hlob thiab cov niam ntxawm txiv ntxawm thiab cov niam tij tij laug thiab cov phauj yawg laus nej sawv daws tseem pab pab nyiaj los rau wb kho wb tus muam no. Yog tias tsis muaj nej sawv daws pab pab dej siab los ces ntshe twb tsis muaj nyiaj los kho tus muam no, ntshe wb yuav mus lub ua noj nqe xwb. Twb haj xav yuav muaj nej sawv daws pab pab, nej pab pab tshav ntuj pab dej siab los wb haj kho kho tau wb tus muam haj zoo me ntsis li nej sawv daws pom no. Nej twb txhawj ntsha txhawj ntsim wb yuav nco ntsoov tag ib txhiab ib txhis, wb yuav muab ev lub nrab qaum mus tag ib sim neej os. Es ua nej sawv daws tsaug kawg li os, uas nej tseem pab pab wb thiab os. Tus no yog nkawd tus nyab na yom, tus nyab ho tus nus ces yog tus tim no. Peb tuaj plaub leeg na hnub no. Tab sis tus tub ces tawm mus hauj lwm me ntsis lawm nws los, mam li thaij tus tub niaj hnub tuaj zov nws niam rau peb sawv daws saib os. Kho niam thiab khi hlua rau niam thiab tag, los los hov ces tsis muaj chaw ua thiab, nyuaj nyuaj thiab na. Ua neeb ntawm no los tau kawg. Yog mas tod los qhov twg los qhov ti thiab ces yog yus yog yuav ua tod los ua ces ua ntawm koj txiv nkawd tsev xwb. Yog tsis muaj thiab ces ua ntawm no, ua ntawm no, ntawm no los yog vaj yog tsev thiab ces ua ntawm no ho ua neeb kho koj niam thiab ho cheb tsev no me ntsis thiab, cheb qhov twg los yeej yog ib yam nkaus li. Koj yog nkawd tus tub hlob puas yog? Koj tsis yog tus tuaj nrog nkawd ua teb tau ib xyoos no los tsis yog? Ces koj mam tuaj xwb yog? Koj tus kwv los tuaj tod kuv twb paub tsis zoo thiab. Thawj nyob tod tau ib ntus los kuv twb paub tsis zoo thiab. Koj hu cas? Thoo yom. Koj twb tuaj mam li coj koj niam los tau ua los los? Zoo kawg, twb yog koj ua tub tuaj tu koj niam thiab thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Yog txhob ua ntawd mas koj dab laug tsis pom qab ua cas li. Yog. Koj dab laug lawv li teb los fab kawg nkaus li. Twb yog koj ua tub ho tau tes koj tuaj pab nyob zov, ob niag thiaj ua laib teb thiab. No ces nkawd tus tub hlob na no, tus tuaj zov zov nkawd, zov zov tus ntxhais ces yog tus no. Tus tub thiab cov kwv tij los muaj dej siab kawg nkaus li. Pab tus ntxhais kawg, txhob yog muaj tus tub no thiab mas, txhob muaj cov kwv cov tij thiab mas haj yam huab nyuaj tshaj no na. Loj kev thiab, cem ces nkaus tsis zoo thiab na, ib mob tu siab nrauj. ces cov neej tsa lawv thiaj tuaj muaj tus sib nrauj. Sib nrauj tag los ces peb muab kuv txiv coj mus kaw tau 3 hlis los ces kuv txiv twb tsis haum thiab, ces kuv txiv thiaj khiav tuaj nram no xwb. Thaum nyob pem ces yeej, thaum koj txiv tawm nkuaj los ntawd yeej yog tas lub txim tawm los puas yog? Coj mus faj xwb yog? Ces nyob pem ces koj txiv yeej muaj a kas zoo li no lawm thiab puas yog? Zoo li yav tas los no yog? Hau tshuaj thiab na, ces nws pheej ua tus neeg uas a loos tsis zoo es siab pheej tsis luv lawm na, ces nws cem cem tib neeg na. Ua tau tsis ntev ces peb kuj, thaum ntawd mas yus tseem me nyuam yaus xwb, yus tsis paub dab tsi, cov kwv tij thiab cov neej tsa lawv muab tu sib faib lawm. Sib faib kiag tas xwb ces tau tsis ntev xwb ces tus txiv ntxawm lawm na, tus txiv ntxawm nws muab kuv txiv coj mus nyob li ntawd hauv nkuaj lawm tau 3 hlis, ces thiaj rov qab tso los ces kuj yog tias twb los twb tsis kho no, los ces nws txawj xav, txawj xav tau ces neej tawg tas tsis muaj neej li os, chim chim ces nws thiaj khiav tuaj nram no lawm. Thaum sib nrauj ces nej cov me nyuam tseem yau yau yog? Thaum koj niam loj pem thiab koj txiv nkawd na yog sib nrauj? Tej ntawd ces nws yeej ib txwm muaj nyob rau nws lub nrog cev lawm ces yog tias nws txhob kov ntxiv xwb, yog kov ntxiv ces nws yeej rov qab pem li qub li no. Muab hais ces kov rau thiab, rov qab kov rau tej ntawd thiab. Ob tug kuj tsis tau ua neeb ntau li thiab, nyob txog tav no los kuj tsis ua neeb li, ua tau tsev tshiab los kuj tsis ua neeb li, nyob tsev tshiab na. Yog noog los thaum ob tug yuav rhais mus nyob tsev tshiab no yom, ces hais li kuv niag kwv hais ces ib tug noog diab na, nkag ua tus tsev thiab, ob tug kuj tsis ua neeb li cas li thiab. Yog muab hais ces kuj yog tim ntau yam thiab. Yog lub niag uas thaum koj niam koj txiv muab koj niam hlais caj dab ntawd tas ces coj pais tau hauv mos ces ib niag muam nyob tod nws twb hu xov tooj rau kuv, nws hu rau kuv tias nrog kuv tham ces kuv tias nws puas tau mus saib koj niam li no ces nws tias nws mus thiab. Ces nws tham me ntsis tias ua ntej li ib hlis los li cas ntawd uas yuav kawj cov teeb meem no ces koj niam twb hu mus rau nws, nws mas nws paub saib phaib saib yaig tej no yom. Hu pais rau nws hais tias ua cas koj txiv ntu no koj txiv pheej ua lub siab zoo nkaus li siab twv twv xeeb zoo nkaus siab luv luv tej, es yog ua cas kom ho pab saib no ces nws saib saib tas rau ces nws tias ob niag lub tsev mas ob niag ua yeej yog xyoo zoo lawm tab sis mas ob niag ua tau qhov chaw tsis tshua haum ob niag no na, es kom ob niag ho npaj ua ib thaj neeb sai sai los mus kho ob niag tsev neeg ntawd muab lub tsev rub los mus kom haum rau ob niag no ces txawm muab xov tooj tua ces tsis paub tias ua los tsis ua no ces cia li hnov kawj li no lawm xwb no. Ces nws tham tham me ntsis rau kuv li no ces kuv tsis paub tseeb thiab. Kuj muaj neeg hais thiab, niag uas dab tsi, koj niag yawm yij los Thaib na, niag tais npaub niag txiv, peb nyob pem mas nws kuj tuaj tham tham, thaum peb rov qab mus txog pem nws kuj tuaj tham nws tias ob tug lub tsev thaj chaw ob tug nyob ntawd mas twb tsis tshua zoo nyob no, thaj chaw mas nyob ze rau tsob ntoo xeeb kub thiab. Qhov chaw no ces thaum nws tuaj ces nws saib saib ces nws twb hais rau kuv txiv ob tug thaj chaw no ces tsis tshua zoo nyob no na, thaum yog ua tsev mas mus rau lwm qhov no na. Ces nws twb hais li ntawd thiab no tab sis mas Npau koj nyob es wb mus lawm, peb mus tsev, txhob nyuaj siab txhob txhawj thiab, twb zoo ces txhob txhawj. Peb mus hnub puas siab ua cas ces neb mam ho los tod. Ua ntawd twb tshuav tub thiab tshuav cov txiv ntxawm lawv nyob no thiab ces koj los kuj txhob nyuaj siab thiab, kuj txhob ua nyuaj nyuaj rau tub ntawd thiab, thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau tub thiab. Ces li ntawd.